Hab mich gern, du Arsch. Ja, wir müssen uns etwas für die Nacht suchen. Ah. Hihi. In was für Richtung? Ah, in die Richtung. Die Scheune wär uns am nächsten. Ah, es soll jetzt aber ausgehen, oder? Ich bin ein bissel vorsichtig, weil ich hab jetzt grad was raunzen gehört. Und das lässt sich aber mit meinem Geschmack nicht vereinbaren. Wir gehen mal da der Straße entlang. Da wär aber ein kleines, schickes Haus. Weil ganz so überladen, wie wir sind, werden wir das sicher nicht schaffen. Nö. Nur ich will den guten Loot nicht verlieren. Weißt was? Okay, das Haus haben wir jetzt einmal gekennzeichnet auf der Karten. Ich will ein Fahrrad oder sonstiges. Irgendwas, was einen fahrbaren Untersatz hat. Okay. Jetzt waren wir wenigstens schon mal beim Händler. Ist ja schon mal ein Vorteil, gell? Ja, das gheert dazu. Ich glaab. Oh na. Ernsthaft? Ja, probieren mer's. So. Okay. Boah. Das nenne ich eine grandiose Spaltung. Der Baseballschläger ist geil. Aber san net die zwo Waffen, die mer do haben, aa net von schlechte Eltern? Also, der Schockstab und der, ja, eh schon wissen, was geht. Ich find des vui knorke, dir sag ich's. Weißt, jetzt fühl ich mich wenigstens a bissel sicherer mit de drei Waffen. Und ich will net unbedingt jetzt das, also ein bleedes Beispiel. Ich will jetzt net unbedingt immer an neichen Spielstand anfangen, wann ein neies Update kommt. Ich erklär das jetzt einmal ein bissel. Ich möcht was anfangen und dann durchspielen. Das is ein Hund? Ja. Wart einmal. Jetzt da. Und zwar, wir haben ja da. Genau. Weil der is nämlich relativ groß. Und der könnte uns in Schwierigkeiten bringen. Wie du siehst, klein is er nicht. Und in die Arschlöcher verbratst du gleich mal ein komplettes Magazin. Was ich net ganz versteh, aber is ja wurscht. Weil net einmal in The Long Dark san se so stark. Naja. 17:58 Uhr. Ja, passt. Das machen mer noch schnell. Welding. Welding, das hat ja was mit Schweißen zu tun. Ah, ich hab jetzt in diesen gottverdammten Scheißer 15 Kugeln eingehaut. Es is unglaublich. Mir haben a Werkbank. So. Mir taugt das. Weißt was? Benutzen. Her da. Voll geil! Also wie du siehst, der Ausflug hat sich in jederlei Hinsicht gelohnt. Wir wurden auch tatsächlich belohnt. Nehmen wir dort noch was mit. Aha. Haha. Hat sich gar net ausgezahlt, wurscht. Wir kommen nämlich zum Ende dieser Aufnahme. Das waren jetzt zwei erfolgreiche Tage. Demnächst schauen wir uns in die zwei Häuser um. Warte mal, ich hab eine Idee. Funktioniert das? Na. Egal. Boah, das war erfolgreich. Wir haben eine funktionierende Werkbank gefunden. Voll geil. Ja. Also, wir werden die zweite Staffel da noch anhängen und dann für eine Zeit einmal Ruhe geben. Genau. Weil ich hab nämlich noch andere Projekte gespeichert. Hihi. Die hab ich schon aufgenommen, weißt? BZW aufgenommen. Aber ich weiß, dass ich die relativ schnell abfertigen kann. Warte mal da her. Ich muss sagen, ich bin begeistert. Das war jetzt eine super Loot-Runde. Das Leder noch da dazu. Alter, voll geil. Klauenhammer. Den kenne ma brauchen. Ja, voll geil. Robotikhammer. Hihi. Mit was lassen sich die reparieren? Keine Ahnung. Reparaturkit, voll geil. Haha. Ist zwar Stufe 1, aber egal. Hey cool, da kenne ma schon was dazu eina tun. Voll geil. Voll, voll geil. Was ist das? Betonmischung, okay. Ja, mir taugt das voll grad. Ich hab noch nie so a erfolgreiche Loot-Runde gehabt wie jetzt grad. Das ist echt spitze. Das ist spitzenmäßig. Und wir müssen irgendwo schauen, dass ma a Scheißhäusl herkriegen. Ein Klo. Wart einmal. 9 Millimeter. Ja, hilft ja nix. Das halbe Magazin verbrat ma eh schon wieder in den Dings drinnen, in den, ja, eh schon wissen. Okay, eins nach dem anderen. Klebebänder. Noch a bissl Nitrat. Den Klauenhammer tun ma da dazu. Das tun ma da dazu, genau. Sin ma da schon? Oh! Wir haben da nämlich a bissl Blei. So, da. Und jetzt zum gemütlichen Ausklang machen ma dann a paar Sachen und dann hören ma auf für heute. Genau. Bier. Schad, dass das so kurz geht.